Halo bayarok bahai tongbai jotono no dipor kaham khaklayo jotono kaham kurang tongbai na hanai hingke ang tini hingke dipor ni simi ang video tisa sinai norok nai tongdi joya woi ang tini dipor ni simi ani hor pojon tong ani tini ni video hingke hingkomo ke soje seri tongo maisar nani bagai besarok no tayang bahan janai dipor ni gachung mai chalanya ni achuk laikha ang suggest chanai getai omka a bazar puthi ser namani kisa nai di ani yak rogo mairum rong nang ja sarong no mai tutui ang bahai no chawi tongo hingkangke tini ni video hingkha mai chamani simi no starting sinai norok paya sang nai tongdi omoke ani sajlokra bo bahai no mai chai tongo tei bo lachi jago amano video ta tisa di hinui sawo gomo hingka hingke ani sajak kusuk bo hingka hingke mai bono mai tui machar wo bo hingka mai rok khojai chana ringyago hingke bono mai tutugui charui tongo tei ang bo suggest bising bising chai nao borok bai baksa khlai no mai chalaio chwng dol khlaioi ani logi song tata rok rohoroi tongo hingke chwng sariko hingka ke kisa pani puri doi puri naharoi chalaio sarik sarik ni hingka hingke obo hingka hingke to ang mangso rawui tongo hingke mo bahan ta hingke chwng tini mo bahan song chalaio nai norok nai tongdi hingke chinaro tini otish bo fainai hingke otish rok fainani hinui sahorjak hingke haipano sok paiyago sabo faino norok nugnai nai tongdi joyajak mangso 2 kg paimani ta hingke abono no fish belai kotorma kotorma bono ang tesa chikon chikon khlai rawui tongo ta norok bahai wngjakbai saidi sabo sabo mangso thokjakbai sap sap cha obo bekereng koto koto hingke ang obono tabuk sunani nai tongo jotono songmaya kisi chacha naroknai cherai rok no bazar rok seri charonai ta oboto ani moso rok ang bebangno ready khlaibaikha piyaj rok tomato rok tei borok hingka hingke long rok ta elachi rok alu rok bebangno ready khlaijak ang mangso no hingka hingke som sutui tei mosla kisa rwoi ang piyaj rwoi bono rukma haikhe yogoi tongo ta bini sak ni bwtui fwanai aboni bising bising singra tei jerai bo haino chwng chalainani nai tonglaio bwsarok chanani hinui tongo hingke ang borok no jono plate kaisa kaisa khe ri rwkha hingke ang bo haino kisa chai naigrana hinui chawi tongo belai kheno thogo singra hingke aboni logi o hingke pudina tei moso bwtui ta hingke tei obo tamo khata mitha ma khobar ta eko bati kwchak o obo khe khata mitha thogo belai no obo bo pudina rok ni hingke chai naimani thogo hingke olokam sa pura moso yogoi thangka jerai bi khatsa chai nai ri rwkha ang bo moso yogmani asomsa bwslai nangui ri rwkha ta moso bising bising chap chalaio mamui bo songo phan rok bo khana nangmala obo kheto goyam bwsarok no charinani hinui goyam chana chana hinui chalogoi tongo yang mamui song tei borok no rai bo maro tangoi hingka hingke belai borok ni buwa rok kwri khebla kwtui chamung chamung bwskang ni buwa rok paithangbaikha hingka hingke ongko kotor kotor bwla hingka khe wakhagui bo chai mia hingke omo haike patla patla khe rai rwo ang borok no borok thokjagui chalai tongo tei so goyam bo kg o se 80 taka aswkhe dam dati no kg bo kaithango 4 ta 5 ta rok hingke no kg rok kaithang hingke borok no ang haike rai chacharui tongmita bising bising mamui songo tei borok no charo ani samung o nui mamang no ani sajok no naising naibaikera di sino bwkhwnai thapiri piri wngjak ang bono bwkhwnai khawui yakui swrapsa hingka hingke borok aswkhe thwnglaio.
bwkhanai tamhanai sokogoi khibiri tei bwkhanai basa kolok wngsuya kubla yang thumui khairi gang gang haini hai sosokgoi je bara bara rok kogoi thangbai o je kisa kolok rok khajagui labar kwchadro wngui tongo ukologo labar bo haino kwchajak belai kheno muni kothok hingke tai borok ni goyam sama bo bisini o kuphur bokiri hingke chimi salai tiro buta bahan no o ukuluk ni o kwkhwrang colour hingke chatiya hingke borok chaya ma ganang khibiro hingke ba gang chaina ta kwtui thogui tongo hingke ba bisini o bwchwlai ganang simi salai borok gang chaya hingke bini ba buphang chao ta belai kheno thogo hingke ba hingke norok no ang funugui mangala chini nogo sabo nog rai phai hingke borok fataro thanglaijaak hingke borok no ang video shoot khlai manliya hingke next video o norok no phunuk gana borok sabo hingke obo hingka ani mosla rok mangso ni bagui moso yogui tongmani piyaj rok bai bono ang tabuk mangso o khiklai rwchinai piyaj rok motom motom wngui tongkha mangso o rwkhangkhe teibo motom sinai norok to bahai mangala ang khe bahai manui ekdom motom wngui tongkha bono ang kisa hot kom khlaiui jutkhe kolui tei tomato rok aluk rok ruui bono ang kholobwi rwnai tei kisa mojikha hingka hingke thok bai munkha hingke bwtui kisa ruui bono thaske mupung chinai ta hingke chung maisi salai bini motom bahai bahai manui angkhe mai si ugui tongkha mai mui munui rogo chung mai salai sinai ta hingke tini ni bagui aswkno video wngsinai bye bye tata jotono kaham kwrwng tongbai di hor kaham.